The roots of education are bitter, but the fruit is sweet. Pu areng kilok asar lam thiki pu son thak thaksi. Loka char le hut nang li jong hele duk sung sitame halabang so kachipaduk ale bangke longbegji. La sonsi Dharam Singh Tiron alang li inut ketek ser lapen kabor I pon ale bangke kedam tang aru niphai throk arnisi inut ketek ser abang phupu amana peng chelong ponlo. Dr. Dharam Singh Tiron alang li kedam tang pharo sir kebra phokebra troksi aningkan jang miniphai troksi arni bang sopir thialong mahang nang theklo. Asar bura amen laki karlitang khoya Singh Tiron apayamen laki karlitang kave Singh narfi henlo. Alang li kedam tang pharo kri sir kebra troksi kebra phoningkan Shillong Saint Anthony College alongsi kacharli abangpu. Dr. Dharam Singh Tiron alang lik Karbi Studies lapen Karbia khai ajutang jubat purkimu kiri katar lip kacepaduk lapen kethekser abang phupu aman diponsi kedamtang aru niphai trok arni Guwahati along kedo ingdeng ing koira sirkep Guwahati University convocation along Dharam Singh Tiron apha Doctor of Philosophy aman pajirpon. Dr. Dharam Singh Tiron alang li ahokpet Karbia jutang jubat lapen Karbia purkimu kiri katar lip abang phubinong. Dr. Dharam Singh Tiron Diphuk Government College alongpen graduate chepa undet pen api kedamtang pharo kresir kebra nerkep kebra phoningkan ahut Assam Civil Service along sitame first class pensi chepa undunlo lapen kedamtang pharo kresir kebra nerkebra sirkep pen pharo kresir kebra trok si kebra phoningkan an abangke Karbeng Autonomous Council along chairman ang hoy kikhidun abang phulo. Lapuson Dr. Dharam Singh Tiron lapuson amana peng mate doctorate kachepalong dun thek aputhak alang li korte Vikram Tiron pen Japonsi alang li hemtun isi pen kachurolam the palipon. Nilitum jasemet ke hai Dharam Singh Tiron mate niliik Dharam Singh Tiron abarim MLA lapen Karbi Studies founder iglo alang ke Karbi lamed amai pencenglo lamed lamchong pencenglo KCS along penangan alang li ke cepaduga bang pulo lapen abarim MLA lapen alang li Karbi Studies mate labangso Karbi labangso akhe phan jutang jubat pencenglo penangan atumu ini tuma Karbi atumu kangbu songsi nang manlos tami alang li cepaduk pensi penangan ingkan alang li cepaduk pensi labang suka cepaduk aja ini pini alang lipan Assam University ahin pen alang lipan doctorate labang so aman pipon lo lasi labang so aman pipon hekapot nitum la Assam University pan churu parlo lapen nitum niliga aman peng lapen Karbia khe pan lapen Karbing long pan man peng ke ban pithek pon nitum kadugobe Tiron hem isi ninga klong pen alang li tumhan churu lo pen nilik phanda anso serana mahir jime pajir lo pen pun nili pai lam thesi pading jena yo ne supo doctor ke longon si jo congratulations churu lo kadu supo ni kadu itu na ninga rong pigel Alang li non anso se aprang anat sitame akang tu yang deng kili dun thek bomji aphan sitame Dr. Dharam Singh Tiron ahem isi pen arnama hirjume hang pipon thu. News Report, Karbeng Long Life.